Nobo tukoli Jumatano mwancho muligirelia nigaguchaka kurwase county ya Kisii anene kurwase constituency ya Bomachoge chache asabamenyi kurwase nsemo ya tendere ime ya award ya Bombaba burabu banyara ko bagwesoke na kogikiria company ya Kenya Power sekiria etaliko nyara ko bagkwire bitambukiro bya bwango anene chinga kichi transformer chenyele ko bachigosarika sensemo iyo yanigo achire magega ya abamenyi abo ekoboka na omoichano sebanyorange transform yanyale kobera sayo se amatuka mange nabo igo etali na murero yanyale kobagego ikiwa kurwa semetegoro nabo igo chinsemo aje transformer eyo chanyara kobachi koibani kobono banyale koba koboria eserikali nabo igo kiombe kelia gya Kenya Power and Lighting Company kenyare koba gikoira egetambukiro kya bwango na kuyeira ni nabo igo ekweneka banyale koba bakobeka chinguru chumuriro chenyale koba chiko bomuchando omonene agochase abamenyi abo Julie Kerubo na nyara koba gwikirana senseme ya Bombaba na gutwaliganira robotiro kobwatia engana yobore ndio bobe aneno bwibwe chi transformer okobeka kwe chi transformer chitariga korano kobara kwestima yabeire igoro mono ime yeskuri indere tegotoke bunge abo Machoge borabu award abo Bombaba borabu nige kenyoro kyaboka na konyore transform yo erese skuru ime kerusiri asibatamaiti oyogokorayo Marieta Dixon ya Chaimiranye nche no moivoli mo biaru gwe kenyore keiga I'm over 55 years ni mosanga kubwa sana korege ntumune keiga kusatu ibole twe kenyore keiga tutana korra magendra goche kenyore kanga munaya toko gatenga into twanyore transformer iye goto morera ase kenyore keiga lakini ande yamanya gwikiranga transformer iye yarete twisikera tunika beku gaigekera ya beku gaiga tuligereria maritati ngagesebekwa yakorangi miaka 10 etana gwoka ase kenyore keiga bona yamanyire gwikira yachire yatagwiru tutamaite ngaki yakora kiyatagirwa so gutukubwarenge bwarero bona kera tukurigereria tonyoranga abantu bekenyoro mbabwati mumanyi barache gutagurire genteke gemneke gukwana no munyakero gobwe skuru eyo Moses Lyang'ong'eng'e nigo akumeria ingana yo kubara umurero ekyoge goirera nonya abana gutasoma emeremu endebu na computer Asamalieta anguruku Moses Lyang'ong'eng'e nchomo chairman we skuru eyendere primary gereti ngikiata kirego koru kyagere egasi yabo no koiba iyere gente kebe sana skuru bona tebwa transform nande no etaligo transform Kenya Power ya iroro mostio mwako mogima etaikonyeche eyerigeri no etobegete maramisha itonga transform echerigeriwe ekore egasi yakore skuru ne bwata computer echitakirego kore egasi lakini na baruno bango no mambionekere twabaria toko batei baichi barigerere ya note mbari gocha batagete kubogori simu bono paka abandi bacha kurubusongo nabo bachire kurigerie transform yiga chera cyabo konyara gwikera abantu ba Kenya Power nchiana gwikerana asabono baro musunteime boigo no echinsemo chinde transformer chinde nchiri gokora there's no an action from them bana go take an action na obakirete kabenge mweje no mata bwe school yiga ochire paka Kenya Power obari bote baga motengo chebare nigo nonye nabo bateba transformer nigo yairire ange omwaka etana korosiwa ikenege ntogoteba kiabeire kebe andi gi affect the community ndagete goteba iga Kenya Power njirindete yo athani korie transformer chimubeke gaiga ne transform eye ebeke gokonya abantu be community na igure package inde chiretire transformer gochimata nchiriko koragasi ndagete kubori Kenya Power iga onya abantu bakora igasi mmege tokinga abantu bana bakora igasi anga abantu ndi bande bakwetie kogera your service is too low murigo konya igenteke mwatebiriwe ntubwata abantu munu mwari mwaraburoroche skuru takubu lakini nuna muri around mukuna gwetana murigo konya kende gionsi paka baibi batikire bachire kweba transform jani transform jina kichiko igorwa na kichiko igorwa ngogo chigora ekora mwari mutakoigora mugambi bekenyo takoigora batbeke nyuruma maiti kuigora ngoyo ikorete transform nigo bono basabire abarai gweswanania erio ekenyore kyo konyora uburabu togoteba iga transformer morete mubeke na chinde kisarigete skuru chinde gwetane community kisarigete tekoragas inchu mubeke so that abantu banyora uburabu lakini moikaranze irase muri mutaigosuka paka abantu bakira si mimbari gosuka
iyere egente twakiragire sana ibine bichieno bikorire asingenjo bi affect bana bari gukonyora stima computer jibago somera school nchiyo togoteba mwe MCA you will have to be here lakini turaikire soga kare nugwete chiriboti ke turaikaga mwe mupio ito pesa gwa kare to bugambi ebintu na bibyo takire go cheki omanya ki ebintu byaga ase kenyere ese constituency yago transform ya bero over 10 years njana gokora what is the problem you have to solve the problem obanyenga niki oteka na action elinda abantu bamenye no murembe ngoripoteri getaseni Candizi TV korwe bunge yabo machoge borabu ewodi yabo mbaba borabu ninche Julie Kerubo.